Presidente. Datanan di e black box lo revelá e konversashon den kabina i kiko por a bai malu durante e buelo aki. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante konferensia di prensa Promé Minister señora Evelyn Wever-Croes a informá ku ya kaba a hasi kambionan nesesario pa protehá e identidat i privasidat di kada votador durante elekshon. Ademas el a informá ku no a logra hasi invershon na tempu pa votashon digital, pero tin sufisiente garantia ku e pueblo por konfia den e sistema demokrátiko di Aruba. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta elaborá mas. Nos a prepará kaba, nos a hasi e kambionan nesesario den lei. Nos lo tabata kier a bai mas aleu, pero nos no a logra e biaha akinan. Manera bo sa prome ku pandemia ya kaba mi tabata ta anunsiando ku mi ta kere ku Aruba por bai over na votashon digital. Nos no ta bai hasi esei awor akinan. Nos no a logra hasi e invershonnan na tempu dor di pandemia. Bo mester a kambia bo prioridatnan. A bin demasiado kritika tambe ora nos a anunsiá esaki i ora nos a disidí bo sa ban hasié stap pa stap. Nos hasi e kambionan nesesario pa bo protehé identidat i privasidat di kada votadó, pasobra eseinan ta reglanan internashonal awor. I awor ki nan tur kos ta wòrdu prepará pa independisá e sekretariado di Electorale Raad, di Konseho Supremo Elektoral, di independis'é un poko mas, dus hasié ménos dependiente di gobièrnu. Ya kaba nan tin nan fondonan aloká, awor nos ta trahando riba un sekretariado pa por sostené nan. Te ainda ta Censo ta ta hasi tur e trabou ei, pero eigenlijk e Konseho Supremo Elektoral mester di un sekretariado pa por ondersteunen. Nan mes ta skohe ken e ta, nan mes ta disidí kiko ta e trabounan. Esei ta bai tuma lugar e aña aki ainda prome ku elekshon. Ku esei nos a logra e kambionan ku nos kier a logra. Aruba mi ta kere tin sufisiente kosnan reglá, nos tin sufisiente transparensia, nos tin sufisiente independensia den e e Konseho Supremo Elektoral di Aruba, Electorale Raad di Aruba, nos tin nos korte ainda ku por duna su opinion, tur esei a wòrdu enkaminá. Mi kere ku na Aruba nos a bin ku mas garantia awor, mas independisashon di nos Electorale Raad ta duna tambe mas konfiansa den e sistema. I kòrbon nos Electorale Raad na Aruba, unda gobièrnu ta apuntá e miembronan, no? Ta Korte, Algemene Rekenkamer, ta nan ta apuntá e presidente i e visepresidente. Mi ta sa mes ku nan a bai kambia nan promé ku tempu ku a pasa tres aña pasá. Ke men djis pa mustra ku e koki ta pasa lòs di gobièrnu. Nos tin sufisiente garantia ku tur hende na Aruba por konfia den e sistema demokrátiko di Aruba. Durante apertura di e Recruitment Office di Secrets na San Nicolas, Gobierno di Aruba a duna merecido reconocimento na señora Leonie Jansen, cu a traha 27 aña den sector hotelero di Aruba. Prome Minister di Aruba, señora Evelyn Wever-Croes ta expresa algun palabra pa cu e reconocimento di señora Leonie Jansen. Durante di e ceremonia di apertura di e Recruitment Office di Secrets akinan na San Nicolas, ta tin un momento hopi bunita caminda cu como gobierno nos a duna reconocimento na señora Leonie Jansen. Señora Jansen a traha henter su bida na hotel, prome na Holiday Inn, despues na Concord Hotel y e ta biba akinan pariba di brug y e ta bay tur dia bay traha na Holiday Inn y Concord Hotel. Tin ocho yu, ta bendishoná ku hopi nieto i hopi tataranieto, pero pa mi e ta un ehèmpel, ehèmpel di e hende muhé luchadó, e hende muhé ku ta lucha, ta lanta mainta irespekto kon largu e tin ku tuma transporte pa yega su trabou, bin bèk kas pa e hiba su famia padilanti. Den nòmber di Gobièrnu di Aruba nos a rekonosé awe pa su kontribushon n'e sektor di hospitality, na su trabou den e área di turismo. I mi a gradisé pa e ta un inspirashon. E ta un inspirashon pa mi i e ta inspirashon pa tur hende muher kinan na Aruba. Televidente ora nos bolbe Bureau City Inspector pronto lo tin autoridad pa duna y colecta boet na tur personanan cu ta susha naturalesa di Aruba. Ademas, Parlamentario Miguel Mansur ta preocupa tocante e situacion alarmante pa cu Aruba su capacidad di turismo. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser kerí no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Un tema cu ta keda di importancia ta e suciedad cu ta bin en contra den nos naturalesa di nos isla. Den un entrevista cu Minister di Naturalesa Ursell Arends su persona ta indica cu awor ta bay tin un maneho nobo na unda Bureau City Inspector lo rekeri autoridadnan pa duna personanan cu ta sucia naturalesa di Aruba un boet y tambe nan mes por colecta e boetnan aki. Tambe ta anuncia cu lo introduci orarionan nobo pa por tin controle anochi tambe p'e personanan cu ta sucia e naturalesa di Aruba. Esaki ta netamente ku kaminda ku e maneho nobo ta bai bini ku richtlijnen, dus nos ta bai over na un bestuurlijke rechterlijk aanpak, kaminda ku BCI ta bai tin e outoridat pa duna e hendenan aki sankshon i nan mes ta bai kolektá e sankshonnan. Dus e but, nan ta duna bo e but i nan mes ta kolektá e but tambe i di e forma aki nos ta bezig ta empoderando nan pa nan por tin mas mihó kontrol. Nan ta nos ta bai kuminsá diskushon awor aki nan tambe pa kambia e orario di operashon di di BCI pa drenta den oranan di piket. Dus asina nan ku durante dia i anochi lo tin kontrol fu rònt di nos isla, pasobra mayoria di e infrakshonnan aki ta tumando lugar den oranan ku e ofisinanan no ta operá. Dus nos ta hasiendo ahustashonnan pa asina ki nan garantisá ku tin e kontrole, dus e parti di handhaving, i asina ki nan e siudadanonan tambe ku ta kere ku nan por hasi e aktonan aki, nan lo haya nan konsekuensia i sankshonnan ku nan mester atendé kuné. P'esei mes nos a hasi e kambionan pa bai na un bestuursrechtelijk aanpak, no den kombersashon solamente ku Minister di Hustisia, pero tambe ku kombersashon ku OM. Pasobra mayoria biaha ta esakinanan dor di e APV, Algemene Politieverordening, Ta duna bo espasio pa bo traha un PV. Pero un PV pa e kana su proseso, pa e personanan aki por haya un sanshon, ta muchu largu. Anto p'esei nos ta bai bin ku butnan ku bo ta haya, bo tin ku paga den un termijn hopi kortiku. Anke mi no kier a yega akinan, pero mi ta kere ku tin sierto hendenan den nos komunidat sin risibí un sanshon, nan no lo kambia nan ábitonan. Den un entrevista cu Edward Maduro, presidente di sindicato SADA, a toca e topico di e situacion di ambtenaar den dienst ehecutivo. Señor Maduro ta menciona cu den pasado caba por a nota cu net prome cu eleccion ta unda posicionnan asina ki ta habri. Esaki no ta un problema paso ta papia constantemente di un tekort di empleado p'e tipo di posicionnan manera polis, aduana of brandweer, pero si por ripara e ora cu no tin un structura pa cu e asunto aki. Presidente di sindicato SADA ta sigui splica. Mi ta kòrda na 2019, ta ora nos ta den negosiashonnan di indexering, bo ta skucha ku e aparato públiko ta grandi dimas, 5000, 6000 ámtenar. 1500 ku bai kas. Tin hopi ku ta tuma, ta hopi storia ta tin, pero e realidat ta si ku tin hopi departamentonan òf hopi dienstennan ku ta tekòrt aan personeel. Esei nos no por skonde, nos no por bisa ku esei no ta bèrdat. Bo tin wak un polis, un brandweer, un duana, imigrashon, kia. Bo wak bon tur e executieve dienstnan tin un tekort aan personeel. Anto akinan nan ta dienstnan ku tin ku draai riba un minimaal bezetting. Ku si bo no tin e personeel, bo tin ku vul e aan. Anto bo kon bo tin ku vul e aan? Bo tin ku vul e aan por medio di overtime. Anto si bo ta van plan di bai buska ambtenaar of of trahadó nobo pa vul aan e tekort inana, mi ta bisa e ta na su lugá, pero nos tur sa ku pa bo drenta den e dienstnan eksekutivo bo mester pasa Scrutinacion, background checks, opleiding cu men, dus bo no ta wordo nombra zomaar pa bin traha como un polis of como un douane-ambtenaar of como un brandweerman. Bo tin cu bay un opleiding. Anto, ya, atrobe, eleccion ta na den porta, otro aña tin eleccion si tur cos ta bon. Y manera mi ta cora cla cla na 2021 mi ta cora, señor Hoek, bo mes a entrevista mi tempo na Barcadera, anto e tempo ainda no tata tin un vacatura habri pa e cuerpo di aduana y mi ta cora cla cla mi ta bisa bo cu no ta straña mi cu dentro di un par dia ta bay sali vacatura. Pasobra den douane bo wak bon den dus bo bay bek den pasado, cada biaha ta net prome cu eleccion nan ta tuma un grupo pa drenta den cuerpo di douane, so no ta structura. Dus atrobe, dus mi no ta straña mi cu dentro di poco, aunke nos mester si, mi no bisa cu esey, nos mester di hende, pero e manera con e ta worde haci ta duna bo un schijn cu bo ta wara eleccion yega pa tuma hende den dienst. Unda cu bo ta wak cu, por ehempel, polis tiene mas miho structura, ke men dus cu ta tur aña ta tuma klasnan nobo, pero ta cona cu bo ta wak cu mester tuma lugar, cu tin hende cu mester tuma trahador den e sector publico pa e dienstnan draai, esey ta corecto, pero otro banda bo ta bisa si bo tin tanto 5000 ambtenaar, por ehempel, unda nan tur ta, pasobra e dienstnan cu mester ta tekort. E den un entrevista cu presidente di parlamento, señor Edgar Vrolijk, a toca e tema di e maneho cu ta tumando lugar pa ultimo aña den parlamento di Aruba. Señor Vrolijk ta menciona cu por a nota cu desde su persona a cuminsa eherce e posicion di presidente di parlamento di Aruba, tin algun cambio pa loke ta trata e reunion cu ta tuma lugar. Tambe su persona ta splica cu a conoce reunion cu a dura mas largo cu tabatin planea pa motibo di falta di eficiencia di algun parlamentario y minister den algun caso. E presidente di parlamento di Aruba ta elabora. 3 aña mi tin aki den y bo por wak cu e reunion no ta bay largo, ma ultimo tempo ta debi na tempo, ta cierre di fin aña, para caminda no ta tin ora fecha mas pa extende reunion, cu a bay tiki mas foi ora mane mester. Presupuesto mestura bay te 8 or di anochi, sigui su mañana 9 or mainta, ke men pa hopi tempo den 3 aña nos no bay reunion largo asina. Dus ke men esey ta algo cu ta excepcional y ta p'esey nos a zorg semper pa atende y sigur ora a haci reunion aki atende tambe cu locual cu ta trahadornan pa asina nos por expande horario tambe. No ta algo cu tambe so ta tuma decision pa haci, pero mas hunto cu nan pa nos por keda cla tambe y esey ta locual ta meta pa keda cla, prome cu receso cu mayoria reunion importante y e supletorio ta algo importante cu mester a caba cu ne, ta p'esey el a alarga un tiki mas. Y alargamento hopi bia no ta cay pa factornan cu no ta atende, pero hopi bia factornan di parlamentario na mes. Ta yega laat, un reunion mes cu su 9 or, 9:30, hera un dagvaart cu se gesor, despues ora cu tin break, si mi core bay un rato, bay baño, bin back, bo saco ba pera tempo trobe, ora cu bo tin un dal un comi merdia, bo ta pone un horario pa 2 or cu ami si mes sinta ey den, y tin ta cana kibra gewoon laat y bo ta cu un salat, ke men, e ta perde tempo, e eficiencia di tempo ta algo cu mi a purba atende cu ne, pero ta keda personal na hende tambe, so tambe ta hende grandi, bo por atende cu mucho chikito, na ora bo ta na scol, pero aki un grupo hende grandi cu no mester por sa miho y vooral pa ta mas eficiente. Esey ta e problema mas grandi cu tin cu e temporada eynan. Pa locual cu ta tiramento di palabra, algo cu ta existi, no ta ami a inventa, hopi tempo m'a atende cu esey hopi bon, pero tin bia tambe mi ta papia cu parlamentario pa escoge nan palabra tambe, pasobra hopi bia nos ta tira piedra sconde man, anto esey ta pasa hopi, anto si mi ta kere si parlamentario keda manera m'a pidi nan hiba un betoog al caso, atende cu pregunta nan y no bay personal ataca, pasobra nan ta ataca y na final di dia ta bin atake, bo ta trata di mengue, bo ta pidi cooperacion, pero ta keda na ambos banda. Ke men, semper sa bia e tira piedra sconde man, hopi bia ta e tin su efecto di sue, tin su reaccion riba dje, y ta p'esey mi ta pidi nan semper pa, y nan ta rabia ora mi bis'e cu mi trata nan mucho chikito, pero mi sa bia prepara nan mes bon, traha nan betoog tempran, lesa nan leynan, pa asina nan por lanta e nivel, y mi ta kere e na ta cunsa. Recientemente nos di Telenoticia a acerca parlamentario Miguel Mansur pa papia tocante un topico di importancia, esta e situacion di turismo aki na Aruba. Manera ta conoci, despues di pandemia, Aruba a mira un crecimento masal loke ta turismo y por nota tambe cu tin mas hotel cu ta sigui construi. Den entrevista cu señor Mansur, su persona a splica e situacion alarmante cu ta tumando lugar e ultimo aña, esta e capacidad turistico di pais Aruba. Señor Mansur ta amplia e topico aki. Esaki ta un un e alarmanan ta batiendo di hopi aña caba. E rapport di carrying capacity, osea nos capacidad, e a wordo prepara na 2018 y publica na 2019 pa Aruba Tourism Authority. Despues e rapport nunca mira luz di dia, Aruba Tourism Authority y e minister a scondele. Su resultadonan ta asina alarmante. Tin diesnuebe diferente indikador ku e rapòrt ta mira, masha hopi stakeholders a traha riba, i riba kada un dje indikadornan nos a sobrepasá e límite di nos kapasidat òf nos a sobrepasá e punto optimal di nos kapasidat i nos ta den peliger. Dus, pa medio ambiente, e factornan socioeconomico, infrastructura, pa e mesun experiencia di e turista, riba tur di e diesnuebe indicadornan nos a sobrepasa nos capacidad of e punto optimal. Dus lo ba spera cu bin accion riba esey y esey nos no a wak. Loke nos a wak cu Minister di Turismo cu ta sigui grita cuenti high value, low impact model, pero a la bes ta grita cuenti record tourism. Bo no por transiciona na un modelo high value, low impact, dus balor halto y impacto abou, si bo ta sigui agrega mas hotel y mas camber. Nos como pais tin cu bay defini kico nos ke haci cu nos turismo y con pa preservele. Bo tin turistan cu ta bini, primordialmente esun cu mi e Canadesan ta esun cu mas placa ta gasta awor, kinan ta gasta un averahe di 850 dollar pa dia. Bo tin otro turistan cu ta bin cu ta gasta 250 dollar pa dia. Dus e transicion pa un high value low impact model mester ta cu nos turismonan ta bira mas di 850 dollar pa dia. Nos a sugeri cu nos tin cu limita e cantidad di bishitante. Un dje cosnan cu mi a pidi Minister Oduber di basta tempo pasá, ta kiko ta e kantidat total ku Aruba por karga. Si bo wak na e sifranan, na 2015 nos a yega 1.224 mil turista pa aña, stayover visitors, esei ta e record te awo, e aña aki nos ta pasa 1.2 i segun mi nos tin riba 800 mil bishitante di krusero. Dus riba 2 mion turista ta pone pia riba Aruba, un isla chikito di ménos di 200 kilometro kuadrá i 100 mil. Dus nos tin ku bai wak kon nos ta saka Mas plaka di turismo ku ménos bishitante. E ta posibel si nos transishoná pa mas bishitante ku ta gasta 850 dòler pa dia, pero esei ta rekerí un plan struktural di gobièrnu i aseptá e reto. Nos no ke krea un situashon ku esnan ku tin permiso di hotèl ta bira manera e taksistanan awor, ku nan ta bira un monopolio òf un kartèl. Mester sigui laga kompetishon, kompetensia floresé. No por ekskluí entrantenan nobo di merkado, pero nos mester enfoká ku nos ta limitá e kantidat di bishitante, ya e hotelnan tin ku kompetí p'esei, esnan mas bieu, esnan ku no por kompetí, esnan ku no por ofresé un mihó servisio, lo sera i nos lo bai poko poko mester redusí e kantidat di di kamber di hotel. Esei ta hon esensialmente loke nos mester hasi i perkurá pa e kambernan di hotel ku resta ta produsí mas. I mas aki un rato Fundashon Rancho ta pone atenshon ariba e fecha di diesshete di augustus, mirando ku ta rekonosé un persona históriko den Reino esta Tula. I den nos sekshon internashonal Israel i Merka ta prepará pa un posibel atake masivo di parti di Iran, esaki komo vengansa di e asesinato di e lider di Hamas. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Bo, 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 un tin corriente, anto ta scur, anto nan ta papia di spirito, ta miedo so bo ta haya. I nan sponsor un 3000 aña pasá, hendenan tabata tin e sabiduria i teknologia pa nan por navegá di Venezuela yega no un biaha, yega vários biaha. E prome mesa di Aruba no ta na Alto Vista, un mesa cu nos no sa unda e ta ubica exactamente pero e ta aki nansi na Santa Cruz. Por ta awoki nos no ta wak e beneficio, pero nos yunan si lo wak e beneficio. Y esey pa mi ta hopi importante. Bo sa e sentimento ku ora bo ta kasi gana, un otro hende ta gana promé ku bo? No preokupá, pasobra Stellaris Casino ta duna bo nan cash ku The Big O. Televidente danki pa keda ku nos. Fundashon Rancho ta forma parti di e desaroyo riba konsientisashon di sklabitut na Aruba, pero tambe den Karibe. Presidente di Fundashon Rancho, Clifford Rosa, ta duna di konosé ku e rekonosementu di Tula den Reino ta di un manera históriko i ta importante pa Aruba. P'esei mes a kuminsá pone atenshon ariba e dia di Tula unda ku diesshete di ougùstùs diesshete nobenta i sinku a sosodé e sklavitut Ta awe ta e historia ku nos tur sa di dje. E no a sosodé na Aruba so, pero na Kòrsou tambe. Aruba komo isla ruman di Kòrsou ta importante pa sigui e historia pa asina tambe haya sa kiko a pasa despues di diesshete nobenta i sinku. Komo Fundashon Rancho tambe parti di e desaroyo eigenlijk ku tin di aber ku konsientisashon tokante di sklabitut, ya eigenlijk na Aruba pero tambe den Karibe i un Fuente sigur di di motivacion tambe tin di haber cu e reconocimento di Tula cu a sosode den Reino di un manera, ja, eigenlijk historico. Antobra mirando esey tambe sigur nos di aña pasa caba cuminsa pone atencion ariba Dia di Tula. E diesshete di augustus diesshete 95 a sosode algo cu ta algo historico te awe y p'esey door cu e ta algo historico tambe nos mester sa di dje. Dus e no ta un kos ku ta asina mas ku ta algu ku a sosodé na Kòrsou. Ya, e ta algu ku por a sosodé na Kòrsou, pero por ta su influensia tambe ta yuda a, ya, nos komo isla ruman di Kòrsou, banda di Kòrsou, komo ku e desaroyo kiko a sosodé despues di esei. Pasobra si nos wak bon, ya, nos no tin muchu historia di nos mes un pasado, ban pone den e parti aki di historia di esklabitut, Pero si bo por wak tur e lokualnan ku por a sosodé. Anto sigur sin laga afó e buki aki di e registro di esklabo, liberashon, nasimentu i fayesimentu, ku ta di diesocho kuarenta. Pero eigenlik nos papiando di Tula ku a sosodé na diesshete 95. Anto konektando esei tambe ku nos desaroyo pa konsientisá tokante doshen aña di Oranjestad, nos a mira ya kaba ku unu, diesocho diesinku ta algu despues ku a sosodé ku e lucha di liberashon. Dus lucha di liberashon eigenlijk un dia pa nos konmemorá, un dia pa nos konsientisá i p'esei dia diesshete di augustus akinanan ariba e Plaza Niki Habibe den nos establesimentu di e Sentro di Informashon di Oranjestad Doshen nos ta bai presentá un anochi di Dia di Tula. Nos a trese un konversatorio, dus nos lo tin un charla. Den e kaso aki un presentashon ku nos ta kuminsá kuné komo Plataforma Herensia Nashonal di Sklabitut na Aruba, dis pa duna un toke un biaha mas na e plataforma ku ta kresiendo i formalisando su mes tambe pa atendé ku e tema. I nos tin Dòkter Anders Joyce Pereira un biaha mas atrobe ku ta bai duna un tiki atrobe di kiko ta e influensianan òf ya e konosementu di Tula, pero kon nos tin ku wak awendia tambe. Dus esei ta un otro pida i nos tin tambe. Nigel Maduro, cual ta bay papia over di landback, dus su manera con e ta wak e ya proceso eigenlijk esey. Y nos ta mira boso ya ta un dia di lucha, di lucha di libertad, dus eigenlijk ta un dia cu bo por expresa bo mes. Dus eigenlijk nos tin biaha aki, nos ta riba e plaza aki, hopi mas grandi. E plaza Niki Habibe, dus akinanan sigur nos lo ta bay haci el e mescos cu normal nos ta haci den Rancho y asina ey nos ta trece esaki pa Oranjestad y pa Aruba. Dus eigenlijk como Plataforma Nacional di Herencia di Esclavitud na Aruba nos tin cu wak e contexto aki nacionalmente y ban debati, ban conversa, ban scucha, ban educa nos mes un tiki mas pa asina nos tin bon argumento tambe pa comenta ariba e tema aki. I den nos segmento internashonal Israel i Merka ta prepará pa un posibel atake masivo di parti di Iran, esaki komo vengansa di e asesinato di e lider di Hamas. I despues di e dianan di e tragedia aéreo na Brazil, familiarnan di e víktimanan ku a muri den e vuelo ta eksigí informashon tokante e aksidente. Segun outoridatnan e kurpa di e pilot i algun pasahero a wòrdu derá. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Israel y Estados Unidos se preparan para un posible ataque masivo iraní contra Israel, mientras se intensifican los esfuerzos para lograr un alto al fuego en Gaza y la liberación de los rehenes retenidos en la franja. Las conversaciones se reanudarán este jueves en el Cairo, Egipto, en medio de una intensa diplomacia para evitar una guerra regional más amplia. Parecer el gobierno israelí y miembros de Hamas este lunes dijeron que deberían participar en esta reunión con los mediadores de Estados Unidos que esperan que se puedan hacer pasos adelante para alcanzar un acuerdo definitivo. Al mismo tiempo, un gran ataque iraní en represalia contra Israel podría sabotear estas conversaciones de alto al fuego. Ataque que la inteligencia de Estados Unidos e Israel creen que sea inminente en estos días porque Teherán busca venganza después del asesinato del líder político de Hamas, Ismail Haniyeh, en Teherán, del que Irán culpó a Israel. Israel, recordamos, no ha confirmado ni negado la responsabilidad. Frente a este escenario, Estados Unidos e Israel continúan los preparativos con el Pentágono, que aceleró la movilización de tropas estadounidenses en la región, como las del submarino con misiles guiados, el USS Georgia. En la Casa Blanca tuvo una llamada telefónica con sus aliados europeos para discutir la situación en Oriente Medio, donde se reiteró la voluntad de reducir la tensión y lograr un acuerdo final en Gaza. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Efectivamente, mucha tensión en el aire por aquí. Uno de los nuevos sustos fue en Florianópolis. Un avión de las líneas aéreas Azul que había salido de Confins, cerca a Belo Horizonte, presentó daños en los neumáticos en su aterrizaje. Los pasajeros y la tripulación desembarcaron con seguridad. Pero debido a que la aeronave no logró dejar la pista por sus propios medios, el aeropuerto tuvo que cerrar. También se interrumpieron las operaciones en Campinas, ciudad ubicada a tan solo 16 kilómetros de la ciudad donde sucedió la tragedia del pasado viernes. Un Boeing 7374 de la empresa Modern Logistics que había despegado le estalló un neumático. Al identificar el problema, el piloto volvió e hizo un aterrizaje de emergencia en el que otro neumático se rompió. Afortunadamente tampoco hubo heridos. Mientras tanto, parientes de las víctimas que fallecieron en el vuelo de la aerolínea Voepass exigen más información. Ricardo es hermano de Constantino T. Maya, que no estaba en la primera lista de víctimas. Su presencia fue confirmada solamente en la mañana siguiente a la catástrofe. Eles, ninguém fala em erro. Él dijo que al consultar a la empresa, nadie le habla sobre un error humano o una falla en la aeronave, sino una fatalidad. El piloto Danilo Santos Romano fue enterrado en Sao Paulo, uno de los pasajeros Pedro Gabriel do Nascimento en Atibaia. Fátima Albuquerque espera la liberación del cuerpo de su única hija Ariane. Ella dijo que se debe hacer algo para que esto no suceda nuevamente. Los miembros del Centro de Investigación de Accidentes de la Fuerza Aérea Brasileña cerraron los trabajos en el lugar del accidente. Los datos de la caja negra van a revelar la conversación dentro de la cabina y si hubo una falla durante el vuelo. Según expertos, la principal hipótesis es que se formó hielo que hizo que el avión perdiera velocidad. Esta misma aeronave había sufrido un accidente el día 11 de marzo en el aeropuerto de la ciudad de Salvador. En dicha ocasión, presentó bajo nivel de aceite hidráulico, lo que puede indicar problemas en el motor. La aerolínea Voepass aún no dio a conocer qué tipo de reparaciones se realizaron. Solo garantizó que el avión estaba en condiciones para volar. Que entonces aclare a las familias de las víctimas por qué no llegó a su destino. Desde Brasil, Dan Sister para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.